Paikhiatna a lian 16. Pasian in manna pia. Elim panin amaute dingkhia uh a, Egypt leitang panin a paikhiat zawh uh a kha nihna ni 15 ni-in Elim le Sinai kikala om Sin sehnel gamah Israel mihonte khempeuh tung uh hi. Sehnel gamah Moses le Aaron tungah Israel mihon buppi phun uh a, amaute tungah, "Kote sabel phungah tu-in ka khamtakun an ka nek lai-un Egypt leitangah Topa in hong that khin hi zaw ta leh maw? Bang hang hiam cihleh mihon buppi a puk sisak dingin note in sehnel gamah nong paikhiatpih uh hi," a ci uh hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, "En in, note adingin vantung panin an kong zusak ding hi. Keima thu a zuih uh le a zuih loh uh ka theihtel nadingin mite paikhia-in nisimin ni khat khamkhop ding kaikhawm ding uh hi. A ni guk ni-in mite in nisimin a khop ngei zah nih uh khawmin bawl ding hi," a ci hi. Tua ahi ciangin Moses le Aaron in Israel mite tungah, "Nitak ciangin Egypt gam panin note hong paikhiatpihpa pen Topa ahihna na thei ding uh hi. Topa tungah na phunna uh amah in za khin ahih manin zingsang ciangin Topa vangliatna na mu ding uh hi. Bang hang hiam cihleh kote tungah na phun uh kote a bang hi mawk ka hi uh hiam?" a ci hi. Moses in ama tungah, "Na phunnate uh Topa in a zakna hangin Topa in note tungah nitak an nek ding sa, zingsangin na khamtak uh a na nek ding uh an hong piak ciangin kote pen a bang hi mawk ka hi uh hiam? Note phunnate pen kote tung hi loin Topa tung ahi hi," a ci hi. Moses in Aaron kiangah, "Israel mihon buppi tungah amah in note phunnate za khin ahih manin Topa mai a nai-ah hong pai un, ci in," a ci hi. Israel mihon buppi tungah Aaron in thu a gen laitakin amaute in sehnel gam lam en uh a, tua laitakin mei sungah Topa vangliatna hong kilang hi. Topa in Moses kiangah, "Israel mite phunnate ka za khin hi. Amaute kiangah, 'Khuamui ciangin note in sa na ne ding uh a, zingsang ciangin an na kham ding uh hi. Tua ciangin kei pen Topa na Pasian uh ka hihna na thei ding uh hi,' ci in," a ci hi. Nitak ciangin vamimte hong lengin giahphual hong tuam hi. Zingsang ciangin giahphual kimah daitui kia hi. Daitui a kap ciangin gamlak leimaitang tungah a pum ciltel, a khal, vukkhal bangin a pak dikdek leitungah om hi. Israel mite in a muh uh ciangin amaute khat le khat in, "Bang ahi hiam?" kici uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in tua pen bang hiam cih thei lo uh hi. Moses in amaute kiangah, "Topa in nek dinga note tungah hong piak an ahi hi. Topa thupiak hih bang ahi hi. Note in na milip un na kham zah ding uh khawm un. Na puanbuk sung uhah mi om zah tawh kituakin mi khat lawhta khat ciat na la ding uh hi, ci hi," ci-in a gen hi. Tua mah bangin Israel mite gamta uh hi. Amaute in kaikhawm uh a, pawlkhat in tam, pawlkhat in tawm kaikhawm uh hi. Ahi hangin amaute in lawhta khat tawh a teh uh ciangin a tam a kaikhawmte ading dim val lo a, a tawm a kaikhawmte a dim lah tuan lo hi. A milipin a kham zah ding khawm uh hi. Moses in amaute kiangah, "Kuamah in zingsang dong koih kei un," a ci hi. Ahi hangin amaute in Moses thu ngai lo uh hi. Mi pawlkhat in zingsang dong koih uh a, thanomin ning hi. Amaute tungah Moses heh hi. Zingsang simin amaute in a khamzah ding ciat uh khawm uh hi. Ahi zongin ni a sat ciangin leilaka a omte tui suak hi. A ni guk ni-in amaute in an a zah nih, lawhta nih ciat khawm uh hi. Mihon makaite khempeuh hong pai-in Moses kiangah a gen uh ciangin amah in amaute kiangah, Topa hong thupiak hih bang ahi hi. Zing ciang pen a thupi, a tawlngak ni, Topa adingin Sabbath siangtho ni ahi hi. Na em dingte uh emin, na huan dingte uh huan unla, a om laiteng zingsang ciang dong koih un, ci hi, ci-in a gen hi. Tua ahi ciangin amaute in Moses sawl bangin zingsang dong koih uh hi. Ning lo a, than zong tu lo hi. Moses in, Tuni-in ne un, tuni pen Topa adingin Sabbath ahi hi. Tuni-in a pualamah na mu kei ding uh hi. Note in ni guk sung na khawm ding uh a, ahi zongin Sabbath ni ahi a ni sagih ni-in bangmah om lo ding hi, a ci hi. A ni sagih ni-in a kaikhawm dingin mi pawlkhat kuankhia uh a, ahi zongin amaute in bangmah mu lo uh hi. Topa in Moses kiangah, Ka thupiakte le ka thute zuih ding bangtan vei nial ding na hi uh hiam? Thei un, Topa in note tungah Sabbath hong pia zo hi. Tua ahi ciangin ni guk ni-in amah in note tungah ni nih khom ding an hong pia hi. Note na milip un, nomau omna ciatah om un. A ni sagih ni-in ama omna panin kuamah paikhia kei hen, a ci hi. Tua ahi ciangin a ni sagih ni-in mite tawlnga uh hi. Tu-in Israel mite in a min manna ci uh hi. Tua pen nanantang tawh kibangin a melkang a, a limna pen khuaizu tawh a kibawl mohpheng tawh kibang hi. Moses in, Topa thupiak hih bang ahi hi. Egypt leitang panin note hong paikhiatpih lai-in, sehnel gamah note kong vakna an na suan le na khakte un a muh theih nadingun na khang tawntungun lawhta dim khat kem un, ci hi, ci-in a gen hi. Moses in Aaron kiangah, Beel khat la inla, tua sungah manna lawhta dim khat koih inla, na khang tawntungun a kikem dingin Topa mai-ah koih in, a ci hi. Topa in Moses a thupiak bangin Aaron in kep dingin thuciamna singkuang mai-ah a koih hi. Amaute a ten theih nading uh leitang a tun mateng kum 40 sung Israel mite in manna ne uh a, Kanaan gamgi a tun matengun manna bek a ne uh ahi hi. Lawhta khat pen seu khat seh sawm suah seh khat ahi hi.